Jotono dipor kaham, tini 13 tarik November 2025, tini bar hwnkhe bwle no bisibar. Tini haino hai chini bubagrani asirbad tei chini CM sir, TTAADC haphangni, chini CM sir ni chaitokmung bai tei boni rohorma bai chwng tini 3, GCI 3, 40 jona beneficiary rwlai phimakha. Boni bagwi chini CM sir eba chini TTAADC haphangno belai belai khe hambai. Tini oro phai sok paijak chini oro beneficiary bo tongo. Miya ni simi chwng rwlaimani suru khlailaijak. Miya Bagma bisino chwng char jona beneficiary rwlaikha. Tini bo haino UB Nagar bisi o tin jona, hwnkhe tei chini Kowaimora bisi ni tak chini kaki phai sok paijak. Bumung hwnkhe Lakshmi Devi Jamatia, bo khe Kowaimora bisi ni. Hwnkhe chwng hakheno rwlai tongo, teibo rwlai thangnai. Chini oro phai sok paijak tabok Metong bo, mane Metong Kirton Seth, bo bo tak 25 khan sok paijak. Hwnkhe chwng tak bwskang sonibaro bo chwng oro Noyongma hall o, obo KCO, mane chini Baptist Church eba chini Christian motha tongnai, borokno bo chwng 25 khan khlaiwi, mane ekta ekta beneficiary khlai 25 khan set rwjaknai. Aswkno hambai. Bukhukni bumung twma bo? Lakshmi Devi. O boro bisini bo? Singlang kami, Kowaimora bisi. O. Hwnkhe nwng tin mawi bahai ma tong? Belai khatung. Ani nok rok tin kwpla rok mango, tin mamani ang belai khatung. Hwnkhe nwng bahai khe nwng hambai rwani muchuk chini TTAADC haphang nono rwmano twiwi? Ang nok kwrwi o nok mamani tei ADC haphang tei bubagra tei CM sir no hambai.